Асхьабашта даиман дувцаш дола хьайна дара. Асилахь ялчана шадерла бӀаргашна гайтина дувцаш дола ер меттиг дара. Хьаялча бахьанехь иштта хьалаттадарна. الحمد لله. الحمد. الحمد لله. الحمد Я АллахӀ, хьа воккхача вели, шел йийлача доьзала бӀаргашта гайтина лоцаш дола ер хьайна наӀараш. Оцу хьа воккхача вели шен мискача доьзална гайтина лоцаш дола ер мел наӀараш. Хьа вели бахьана тхона иштта хьалаттадарна. Я АллахӀ, дика динарг хьо ма ва, ахьтина дика дӀадаккха хьо воацарг да ма вац. Вайна даллехь дуьйна хьайнача комаьршонна. Я АллахӀ, хьа воккха вели, укх лаьтта букъа тӀа хулаш вола велча, икка вага кхарвай тӀема алхур шийла валла хьийзаш. Хьа вели хьа ара бӀарг бетташ. Хьа вели лелача дегӀах бӀарг кхаьчча, лаьтта кийрара ара дуьйлача кегийча зиндигашта кхо дуненал шоаш хеташ. Хьа Ӏаламе ахь устаз вина вайтина верг къобалвайтарна. Дала хьажа виц вайна вола Дала а волавойла вайна. Дала вовший бӀаргадайта, вовший дегнаш кхеталуш йола ханна ма яйтийла вайна. Дала дахкар, Дала ший дегӀа да. Тхо хьакхайкхина а Дала деза. Дала мугӀаш маша а деза. Муха далахь, хӀу далахь, вайна хаза номаш дуьйцуш, делахь духхьал со ГӀалгӀайче вогӀуча хенахь, со духхьал ГӀалгӀайче вогӀуча хенахь 11 шу кхаьча вар со. Сайна са 51 шу да, 51. Ой, еррига йолча хена чухь тхона хьо ГӀалгӀай махкахь даиманна са а кхералуш, хаза а хеташ тхона. Са мукъадаьлла хӀу ду аьлча, хьо муьлххача хенахь вагӀа, хьо хӀинца ве ца везаш санна, хьона хьаша дӀа тӀе а лоцуш. Вана хӀокху наькъан со ца вена яхар, йиш ца хилла-кх аьлла, хьона хета а хеташ. Оцу тайпана хьошалгӀа а деш, чу венача дена хьона, шегахь дацахь, лулахочунгара хьона дена чу вахьдулли а хьона, хьона хьошалгӀа а деш, хьона оццул тӀевенача хьаша дӀа вела а веш, Дала комаьршо а яр, устазо ма аллара, комаьршо а яр, хьона, ненан санна хьона, дика кхаьнна, дика вежарий, дика накъостий да шо, хьона, Дала дукха дахалда, Дала маьрша а леладолда шо, хьона, Дала зерат къобалйойла массеран, шо газа а хана яр, ерригача чӀоагӀа хаза а, дика а хеташ, хьона, Дала ший дегӀа Ваши, ваши, мега дезаш, мега дезаш, устаз, устаз, гаргало юй. Вайга хатта хиннадаларе, вай хьинарца хиннадаларе, дукха хургьяр хада. Мел чӀоагӀа хӀама юкъе даьлча, цар шоай мел хӀама къоастадича, политика къоастадича, юхьдар, вахьар бисташ хӀама къоастадича, вай хьона Зекъий гаргало, Хьажий гаргало, хӀама делур цхьана да, е делургдац уже, Дала аьннадале, е делур йиш яц. Аллахь Дала пурам лойла массане. Оалаш хул, да аьле хул, хьа аьле хул, хӀаьта дегча Даьла къахетамца, дегча дӀадоал, сразу дӀадоал, дӀааьнна, хьааьнна дӀадоал. ВӀаший гаргало хила еза, вӀаший гаргало е еза, вай устазо кхайкадаьд из. Варелаш, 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 аш Ӏовхав, вӀаший дезалаш, аш Ӏовхав из. Эххар шийца кхы ца вуташ, кхоъ ца еш, диъ из лачкъа хьакхаттача. Даьла Элчан шийна шо вӀаший ца дезар вала ца дезаш хӀама дац шоана, аьнна, цо тӀаккха, тӀаккха шо вӀаший деза яха маӀан да из. Иштта вай вӀаший хала довлаш йоацаш гаргало я, вай яла гаргало яц. Хьадис вайна гаргало яц. Вай хургдацар. АлхьамдулиллахӀ, ма дика хиннад аз хьажа вена. АлхьамдулиллахӀ. Наха цхьа алхьамдулиллахӀ аьлча, Даьла пурнара эзарза алхьамдулиллахӀ ала дезаш нах ма дар. ХӀана аьлча устаз, из устаз валаре, дезаш цхьа хӀама дац.